M'ha fari esponiri sti busti. Videmu ccà non ci l'haiu, ccà non c'è, videmu. Ah, ccà c'è, menu mali, va. Ora posu sti cosi e ci acchianu nta terrazza e ci rugnu du papagni nta testa. Anveci di sturiari si stinnicchia o suli. Minchia, mancu tempu i trasiri, oh. Videmu cu è o telefonu. Pronto? Chi parla? Cavaliere Muschitta. Ah, cavaliere, carissimo, con l'onore, come sta? Bene, bene, mi fa piacere. Come sta mia moglie? Bene. Ora ha nisciuto, no, non c'è a casa qua. Ma ca funtu che s'arricogghi. Ma quale piacere, cavaliere? Come? Ah, se gghiemu a mari quest'annu? Certo che ci jemu. Solo ca avannu non ni pigghiamu cabina e mancu i bungalow. Perché mi ho accattato tannicchia di terreno parrannu fra di noi. D'accussì non combattemu con nuddu, va. Sì, sì. E mi ho accattato anche una machinetta. Chi pigghiai u ternu? No, cavaliere, mi hanno arrivato i soldi, quelli dove lavoravo io, arretrati della ditta, no? Dove travagghiavo prima. E l'abbiamo spenduti, no? Cavaliere, non c'è bisogno che ce lo dico, no? Quando vuole venire, iavi voglia. Qua non n'assicuta nuddu avannu, ci può contare. E poi u sapi, adesso nel terreno ci ho chiantato li roccoli, le pipe, i bastaldi, le cipudde, le cavoli. Insomma, mi sono avviato nel giardinaggio. E poi alla sera ne ricriamo, abbiamo il seggio della briscola pazza. Insomma, spaghettate, cozzole, pisce non mancano mai. Come? Ah, u mare com'è? Cavaliere, qua c'è mare che è una meraviglia. Lei si deve figurare che io m'ho fatto due cose, quello che pigghiamu li cozzuli, no? E su sapi quantu vaccarelli stamu cogliendo avannu, che non me li posso manco mangiare noi stessi, va, ce li damu a tutte le cristiane, che proprio si stanno addubbannu cu sti vaccarelli. Macari a lei poi ci rugnu, certo. Cavaliere, comunque mi raccomando, non c'è bisogno che ci dico, ora lei si pigghia la pinna e si scrive l'indirizzo. L'havi a pinna ddocu? Allora, via delle Cozzole 35. Dove c'è il paradiso dell'arancia, lo sa? Di dda traversa. No, chi davanti non spunta, quella prima, quella prima. Un attimino che stanno tuppuliando, un attimino, ragioniere, mi scusi, cavaliere. Videmu cu è. Buongiorno, famiglia Ninu Lattuca. Buongiorno, a servilla. Siamo venuti per tagliare il telefono. Comu, u telefonu? Sì, lei ha tre bollette da pagare. Ma non è possibile. E noi lo dobbiamo staccare, mi dispiace. Momento, c'hai u cavaliere in linea. Io jittassi fora, chi voli ca ci dicu? Ma guarda che è vero, va. Ma chiedo scusa, poi ce lo attaccano un'altra volta, poi, no? Certo, comu lei u pava? Su pava pi daveru? Va bene, allora un attimino. Cavaliere, mi scusi se l'ho lassato nel telefono, comunque siccome c'è la signora che sta presso di me, deve fare una telefonata urgente. Un signaru. Mi dispiace, cavaliere, che dobbiamo interrompere questa bella conversazione. U sapi comu su fatti i vicini di casa, comunque. Allora chi fa, l'aspetta a mare? Chi dici? Ah, mi vuole telefonare dopo che telefona la signora? No, no, cavaliere, non si scomodi. Tanto ora sto niscendo. Comunque ci sentiamo. L'aspetto, eh? Ossequi, cavaliere. U pozzu tagghiari? Che longu st'autru, oh. U pozzu tagghiari? Avanti, ora lo potete tagghiare. E vi luvate u pinseri accussì. E mi dispiace. Videmu quannu finiscinu tutti sti guai ccà. Chi haju a fari io? Ah, quannu acchianu nta terrazza ca ci rugnu du papagni a me figghiu, videmu, accussì ci fazzu veniri na ntisa. Opa! Tagghiacci i soddi! Dammi schei! Opa, che bellu cinema, opa, che bellu assai, damminni 10.000, cazzata m'amparai. Opa, che bellu cinema, opa, che bellu assai, damminni 10.000, cazzata m'amparai. Sugnu beddu, sugnu ranni, c'haiu ancili e menzi jammi, vaiu a scola, ma dacci sali e ma metti a menzu sali, dammi soldi, dammi a pila, c'haiu un nervu ca mi tira, c'haiu a zita ca m'aspetta, ca m'ha dari a cutuletta, joca a palla, joca e catti, casca dritta comu i jatti, ma papà chi pigghiu lignu, matri bedda, iu m'aschignu, sugnu ranni, nesciu solu, iu mi stricu puru puru. Su iu non nesciu pilu non accapu mai. Su iu non nesciu pa mi scappa te mutanni. Oh, va che bellu cinema, oh, va che bellu assai, damminni 20.000, ca sata m'ambarai. Oh, va che bellu cinema, oh, va che bellu assai, damminni 20.000, ca sata m'ambarai. Vaiu a fari, vogghiu a pizza, a me carusa m'accarizza, ma si soddi iu non l'haiu, ma papà comu ci vaiu? Iu m'affruntu, mi cunfunnu, abbìu a manu, sempri a funnu, sugnu russu, sugnu cuttu, iu ci tiru p'o prosciuttu, c'haiu u pilu, c'è nto pettu, sutta a schina e sutta o beccu, nta carina, nto viddicu, iu ddu fattu non tu dicu, dammi soddi ca ci l'haiu, picchì a strada m'apparai. Su iu non nesciu pilu non acchiappu mai. Su iu non nesciu pa mi scappa te mutanni. Oh, va che bellu cinema, oh, va che bellu assai, damminni 30.000, ca sata m'ambarai. Oh, va che bellu cinema, oh, va che bellu assai, damminni 30.000, ca sata m'ambarai. Sugnu ranni e nesciu fora, iu non mogghiu a sucalora, m'arricogghiu quannu vogghiu, non mi rumpiri u cummogghiu, sugnu bonu, sugnu caru, sugnu ruci, sugnu amaru, dammi soddi ca ti ghiacciu, iu a me zita m'alliacciu, sugnu ormai maggiorenni e dai jammi già mi penni, sugnu beddu, sugnu spertu, iu non pisciu cchiù lu lettu, ncoppa a tia, ncoppa a mia, vivu.